Ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем кашни ҫынна пырса тивеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫемье арҫынпа хӗрарӑмран тӑни, кӗҫӗннисен аслисене хисеплемелли, ачасем патшалӑхшӑн тӗп вырӑнта пулни, ӗҫ ҫынни ҫемьепе ҫӗршывӑн тӗревӗ тата ытти те. Вӗсем пурте халӑх пурнӑҫне ҫӳллӗ шая хӑпартмалла. Эп врач пулнӑ пирки мана питӗ килӗшет ҫак Конституцинче медицина пулӑшу памалли лайӑхлатнине. Ҫынсем ӑҫта пурӑнни, ялсенче пурӑннисенче, хулара пурӑнни пурте лайӑх медицина помощь илмелле. Ҫак ӗнтӗ питӗ тӗрӗс, питӗ кирлӗ. Калас килет, пенсионерсене ӗнтӗ лайӑх улшӑнусем тоже кӗтсе пыраҫҫӗ. Конституцинче ҫырса хӑварнӑ. Кашни ҫул пенси хутшӑнса пымалла. Пенсие ҫулталӑкне пӗр хутчен кая мар индексацилени тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемшӗн паллах питӗ пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑхра мӗнле лару-тӑру пулсан та вӗсем нухратсӑр юлмалла мар. Ҫакна Игорь Моляков та ҫирӗплетет. Ку ҫӗнӗлӗхе тӗп саккуна кӗртес тӗллевпе вӑл хӑй те чылай тӑрӑшнӑ-мӗн. Тепӗр кирлӗ улшӑну вӑл влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ют патшалӑх гражданинӗ пулма юраманни, чикӗ леш енчи банксенче мул тытма ирӗк ҫукки. Патшалӑх служби вӑл чи малтанах тӑван халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн ӗҫлени. Ҫакна тӗпе хурсан кӑна Раҫҫей малашӗ ырӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.